mau bercerita tentang Globby. Oke, Globby itu burung biru lucu dan suka banget jalan-jalan. Pertama, Globby di Swiss. Dia naik gunung tinggi, lihat salju, dan ketemu sapi. Globby nyanyi keras, sapinya kaget, mu. Lalu Globby ke Austria. Di sana banyak musik. Globby ikut joget, malah kepleset. Tuh, semua ketawa. Untungnya Globby nggak sedih atau marah, tapi ikut ketawa juga. Terus Globby ke Jerman. Kereta di sana tepat waktu. Globby telat sedikit, tapi keretanya udah jalan duluan. Wah, Globby belajar jangan suka telat. Lanjut ke Prancis. Globby makan roti dan keju. Enak banget. Tapi kebanyakan perutnya sakit, jadi perlu istirahat dulu. Terakhir, Globby sampai di Italia. Gunungnya turun dan Globby lihat laut biru. Dia senyum bahagia karena berhasil sampai akhir perjalanan. Pesan cerita Globby ini agar kita berani mencoba. Kalau salah nggak apa-apa, yang penting terus belajar dan nggak menyerah. Terima kasih teman-teman.